Mancing lindung ah buat sarapan besok. Mana ya lubang yang enakan kira-kira? Nah, kodok nih, lumayan bakal umpan. Dah si Jibe mancing belut orang ngajak-ngajak. Takut pintar romannya. Gak gua paranin. Unggi lindung orang kena ini pakai kodok. Woi Be, lu mancing belut orang ngajak-ngajak, takut buat gue minta romannya. Alaman, lapanan tadi gua ke rumah lu, atau malu lu lagi begawe belum balik. Udah mari ikut gua mancing lindung, lumayan buat nyarap besok. Ayo buru, ntar keburu malam. Suwe lu, untung gua agak nyusruk. Sialan yang alat. Nah, ini nih lubang yang cakep nih, Bang. Nah, iya itu. Hati-hati Be, bukan lindung ntar malah ulah kegayet. Nah udah gitu maman diem-diem, terima beres gue taunya. Be, setahu gua mah orang mancing kagak pernah maju orangnya. Lah ilok man, mungkin hidup gua bakal berkembang ke depannya. Lah emang itu. Lah terus apa man? Lah coba ge lu maju, nyungsep paling lu. Suwe, gua kira apaan? Lama banget deh. Sabar apa? Lu kata kayak makan cabe apa langsung pedes? Nah, man, nih. Rada berat man nih, nih. Man, berat banget man. Bantuin gua apa man? Tenang, gua bantuin tenang. Man, berat banget ini. Mancing lindung apa anak Honda sih? Terus. Dikit lagi nih. Nah ya, dapat nih dikit lagi nih ya. Dapat es. Bujuk Be, kita mau udah empot-empotan ini. Lah bujuk, gua mau narik sampai empot-empotan, sampai ampul-ampulan. Dapat cekiong. Ya, orang jadi nyarap dah gua mau besok. Kalau gitu mau awang gua nyamperin lu Be. Kiong doyan kiong. Awang.